tandis que le printemps, comme un baiser voltige, sur les lèvres en fleurs et les lèvres des fleurs, que la brise de mes souffles un nouveau vertige, dans les jardins parés de nouvelles couleurs. Tandis que palpitant d'audace et de tendresse, l'ardent jeune homme étreint la Vierge au sein naissant, et qu'à l'aimer rendant caresse pour caresse, elle ouvre ses désirs, ses bras éblouissants. Sous la peau souple et fraîche et sa blancheur nacrée, sous les duvets d'or pâle et les bouches de feu, sous les francs qui illuminent de beauté sacrée, sous les yeux où les dieux mirent leur doux ciel bleu. Dans ces fleuves cachés, sans répit, le sang roule, comme un venin fatal et forfait des aïeux. Et l'invisible faux circule dans la foule, portant avec le mal la vengeance des dieux. Voici le tétanos, la lèpre, l'hystérie. Voici l'épilepsie, les hideux cancers. Et le meurtre et le vol et le viol, qui charrient ensemble le sang funeste au fond des jeunes chairs. Vous, en qui coulera le flux de nos artères, vous qui naîtrez un jour de nos reins gangrénés, innocents, vous paierez les crimes de vos pères, et c'est dans vos douleurs que nos bourreaux sont nés. Hélas, avec vos corps nous façonnons vos armes, nous vous donnons la vie en fixant votre sœur. Enfin, avec nos mots et nos vices infâmes, nous vous léguons l'exil, la prison et la mort. Ah, qui voudrait encore engendrer? Aux abîmes, tonne éternellement ta malédiction, Dieu farouche et cruel, qui frappe tes victimes de génération en génération. Ne perpétuons plus les martyrs que nous sommes, opposant les vainqueurs stériles et forts. Mort, puisses-tu détruire en nous les derniers hommes et mourir à ton tour avec le dernier mort.